Ia, ni yadra, ni yadra. Guten Morgen, guten Tag, mai Berlin, mai Jamani. Se tiko voli ga qo, otioti ni siga ni noqu bose e Berlin ena siga vinaka nikua. Draki vinaka tu qo, totoka na draki, cila na siga, totoka vakaoti. Da na vakabula mada qo vei Lavo. Se qai lesu ga mai qo ko na katalau. Duri toka qo me dua na nona yasa ni lori. E diva toka na lori qo me kote na mosi. Lavo, vakabula mada mai. Isa, ni bula vinaka, ni yadra. Ia. Na vakalevu sara na sema tiko mai na mataka nikua. Au raica tu na tamani lori nikua, vakasamataka sara na karua ni vale levu. Mata ni vale levu kei na karua ni vale levu, e. Ni mata ni tiko, e dua vei ira na dua na tagane, e. Na gauna au raica tu na kena taya, na kena vavaku. Ia. Vakasamataka sara na dau sara. Sa dede, e, ia. Sara lala tu na yala ni vale levu, e. Na in the 80s and the 70s, e. Kila na mata ni vale levu, karua ni vale levu, e. Au mada ga au sega ni tadra vakadua tu mai, meu mai butuka na vanua qo o Jamani, de kila. Ia qo keitou a drive tiko mai na siga na dua na taxi, dua na turaga, qai tukuna o koya vei na dua na, voleka sara dua na uduna, kaya o koya qo sara ga na yalayala ni vanua o koya se wasei rawa na Ra vata kei na tokalau, e? East and West Germany, e? Keitou vakasamataka na kena kabaso rua na vanua levu ena in the early 90s. 1998. 98, e? A qai. Sa qai kabaso kina, ia na vanua qo rau a wase tiko kina o koya qali vakaRusia. Sega, 1990, I think. Ia, 1989. 1989, 89. 89. Sa foundation tiko i Spain. Sa qai da vakasamataka, e dua e qali vakaRusia, East Germany, West Germany, e qali ki vakaPeritania. Ia, vakamacalataka mada na nomu lori. O, raica tu na tamani lori, tamani qo ragone. Qo na kena idini, mai raica mada kena idini, Lavo, tu qo i liu na idini qo. Kena idini ga vaka ga na idini hydro, mai. Ia, ga tamani kali vata tu vaka dua na turbine tu loma qo. Vakasamataka na model na lori makawa, kaukauwa. Ia. Kaukauwa na babana wavoki ki. Kena taya, kena tamani vakatara. O, me kau sara ga qo, ga ni tsi na mosi sara ga qo. O, ni gutu wa cake a se mai. Sura ni mana dara ba ni sura ni lala koro. Lala. Ka vava o qai cere. Cere qai balavu. Oi, vaka na camper, e? Camper van. Right, va. Na kena kasa tu ga qo. E tiko na kena trailer. Oi. E dau dreta tiko. E caba ga e muri a lako. Ko na dau ni taoni qo e vagagalu tu, tiko ga na loma ni siti levu sa qo. Ko ra dau kelekele ga kina na lori. Levu ga na basikeli ra dau lako kina. Ra ka samataka tiko na vanua qo era cakava na nodra gaunisala me ciqomi ira na all the mode of transport, e? Na wai qo, tiko na waqa, tiko na sitima ni vanua, tiko na monorail, tiko na basikeli. Qo, basikeli qo. Qo, tiko na train, e? Train, ya, you spital ma. Qo, me dra taka sa me, dra na, ka dra na, sa me. Qori na vodo sitima ni vanua, e? Qo. Siro sobu i ra. Totoka, e, ni bula, ni bula. Bula Laitia Qalo. Yadra vinaka Silvia. Cola vinaka tau sei vakasilimi. Qori, qo, Lavo. Lavo, kote ni qo. Kote ni qo. Ora, kote au ko vakasarasarataki ira mai loma. Qai bau tale mai. Qo ni gole vata kei Lavo. Me vakasarasarataki kemuni, ma motor tiko. Ia, na ka. Io. Loma ni siti sa qai tiko kina na veivanua vaka qo. Vaka na subway, e. Rau lako mai kea qai mai waraki kea na sitima ni vanua. Au via, o Doctor Tarisi e tiko mai cake, au via kauti keda mai. Mo mai vakaraitaka ga vei keda. Oti au suka lesu tale. Qo na misini mo volia kina nomu tikiti ni train. Kevaka o se bera ni volia. Ke sega, vodo ga va na train. Lako ga mai na train master, qai mai taura ga nomu tikiti. Qo. Ia na vanua e cici mai kina na sitima ni vanua. Underground tiko ga na city tiko ga e cake. Ia, so ra wawa tu ya. Ra wawa me ra vodo na sitima ni vanua, e. Ia, ia. Isa, ni sa bula vinaka Katie. Toka duadua. O, lako sara mai dua qo. Ia. Lako sara mai dua qo, o ra me ra veisau, me ra sobu mai ra sobu, ra lako yani, ra lako yani. Ia. Ia. Oti ga qo sa toso koya qo. Sa sogo koya. A vakarau tu. A vakarau lako. Ia, a lako sara koya. Koya. Ko dua tale na gaunisala ni train. E tiko tale sara qo sa mera mai. Sa lala tu. Ia. Lako sara kea. Ia. Au sa lesu cake tale na dela ni vuravura i cake. Mo lai, me keirau lai sarasara wavoki tale vata kei Tarisi na siga Vakarauwai tiko nikua vei keda na wekada. E sa veimama na 12 qo i Berlin. Vakabauta mai Viti qo sa veivoleka na vica qo. Oti beka na 10, veimama ni 10 na bogi. Bogi siga Vakarauwai qo na mataka ni Vakarauwai. Qo, au lai vakaraitaka tiko vei ira e dua na train e kele sara ga mai. Au vakaraitaka kere me ra sarava. Qo, duru tu qo na marama levu ka. Ni bula vinaka. Ni bula, ni bula. Vinaka, vinaka vakalevu. Ia, raica qo, au via vakaraitaka vei ira lavo, raica e vica ko ra mai kana tavako tu i tuba. Na sign ya volai no smoking. Era mai kana tavako rawa, ra sa bokoca nodra tavako, ra qai curu i loma. Ia, e dua tale na vakaraitaki vinaka, e, bula Momo Bai, bula Sariana, Latiana Ra, bula Funaki, Mere Funaki, bula vinaka Lili, dou bula, bula Oji. Via vakaraitaka tiko ga qo na sign ya volai tu kina na no smoking area, e. Keirau qai taubale mai na nikua kei Lavo. E vica na marama ratou duru tu i tuba qo, ratou kana tavako tiko. Ratou sa kana tavako oti, ratou biuta na nodratou benu i ke. Ratou sa qai curu i loma. Io. E, da. O. Totoka. Qo, lako tiko na waqa. Ke via vodo waqa. Levu tale ga na valenikana ra tu i bati ni wai Lavo, e. Dua na vakaraitaki vinaka, o Viti mada ga sa tiko o Tiko's, e. Tiko's restaurant. Me levu tale me tara. O, totoka, ia. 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 Suva, ia, right. Sa tara toka na Masuva Park, e? Ia. Bula re, bula re. Ia, qo, mataka ni Vakarauwai, raica qo ra vodo basikeli tu na veiwatini, ra mai volivoli na veitamani, ra taubaletaka tu nodra koli. Totoka, e, keirau taubale tu ga mai na mataka qo. Me qai 2 na kaloko na yakavi, au qai gole na neitou iotioti ni session ni noqu conference, me sa qai lai cava kina. Ia. Cula ga sara qori. Qori ko na, ko dua ra kana valenikana. Warai, sa na matau. Qo na wavu. Ia daru lai cabe, daru lai cabe tiko vei na valenikana, ia. Sega ni daru ka mai. Daru lako yani, maleka. Ia qo Tom, sa ravo, rai sobu mai. Sa qo se caka sara tu mai na gauna makawa, e. Ia, ni bula, ni bula. Dua na vanua makawa o Jamani, e, cava nomu rai, Lavo? Ga na karua ni nomu lako mai qo Jamani. Cava so na ka o vulica? Ia, vaka Berlin sa ka historical city. Vaka so na ka na koro turaga kei Jamani na gauna nikua. Mai Viti me vakataki cei, Ovalau, Levuka. Levuka beka. Qo volai toka ga vaJamani na nodra sign, e? Lesu tale mai vei na ulutaga daru veitalanoataka tiko na motoka na siga ya. Na bibi meda cibitaka ga na noda vosa. Se vaya. Ia. Ka kece kece volai ga. Volai ga na nodra vosa. Ia. Na ka ga ra kila tiko na kai Jamani, na vosa ga vaJamani. Levu vei ira na kila na vosa valagi, na vakavaranise. Na veivosa tale na veimatanitu ra qai ni volaka. Vosa vaka Denmark. Na, era sega ni kila vakalevu. Era cibitaka mada ga na nodra vosa. Era kila. Era ka da qoroqoro kina. Ena sega tale ni dua na cibitaka na noda vosa o keda ga, e? Tekivu mada ga mai Jerusalemi, e? Tekivu mada ga i vale. Se vaka. Ka dina. Maleka na senikau. Ratou tei senikau toka ga vei na marama. Qo so na apartments. Na private apartments era toka qo. Toka qo dua na rosi lokaloka. Totoka, e? Purple rose. Rairai vinaka dina. All the different colors. Dua na manumanu toka cake ya. Kolia. Naka. So na vale qo ra vakawaqa e Lavo. Toka nodra. Ia, ni da gade tu vaqo, levu na ka da vulica, e. Da rawa ni vulica ni, e Lavo? That we can do anything, e? Levu na gauna, vei au mada ga, so na gauna keda ga vata kei keda, da sa dau kaya ga, au sa na sega ga ni rawata, e. Au sa na sega rawa ga niu lako i valagi, se au sa na sega rawa ga niu rawata noqu vuli, se au sa sega rawa ni vuli baleta niu sa qase. Cava mada na nomu rai na tikina ya, Lavo, ni vuqa na gauna eda sa tukuna tiko ga ni da sa na sega ni rawata. Dua mada nomu vosa ni vakadre. Ia na vuna au vakasamataka kina, Teresi, ni levu na wekada era biuti mera lako, e. E so sara sara tu ga vei ira na ka, sa ra vodo ga na waqa sa ra lako. Mera lai vaqara bula kina, se mera lai vaqara tale dua na vuravura e tu e rawa ni vinaka kina na nodra sasaga. Koya ko vakasamataka tiko kina na, ni so vei keda na lako ga mai sa da mai tu ga na vanua da tu kina. Sa nanuma sara ga sa icavacava ni ka kece. Eda via lako mai na veiyasai vuravura oqo, na kai Viti tu kece na veivanua. Kai Viti tu ke. Lako i Denmark, ratou veitaratara tiko mai vica. Switzerland e tu kina na kai Viti. E, na qai lako cake sara i Finland, i Norway. E tu kina na kai Viti. Kena ibalebale, cava na kedra duidui na kai Viti ya vata kei keda? Ni vakasamataka mada ga mai Viti, ena tadra ni mata ni vola koronivuli, sa ra lako tu yani Viti na kai vavalagi. O ira na kai Jamani. O ira na Jiu. Kai Rusia. Kai Rusia. Kai Sweden. Io. O ratou na wekadatou ko e vodo yani vana waqa ya. O Charles Savage, he's Swedish. E lai toka i Bau. So, kevaka e rawa vei ira me ra lako, keda na noda rai me vaka tale ga ya. Kila na, there's no limit to na noda gugumatua. Kemera, kevaka da sa tiko na koro, sa da rai, sa dredre na ka kece kece ga, laiva na koro. Toso. Toso mada, lesu tale mai na koro na tiko ga. Na koro tiko ga, sega ni dro, lako. So na gauna dau lako na dau kaya vei ira, o iko sa balavu na malai tu i papalagi. Malai tu. Oti au caba tale mai na koro, baleta na koro sega ni dro. Na koro na tu ga. Na veitalanoa vaka na koro, na vakanananu vaka na koro, na vakasama vaka na koro, se me yanuyanu. E cauri tiko ga, e yaco tiko ga na koro. But me vaka na nomu taro, Doctor T, e rawa vei keda, we can make a difference. Sega ni kena ibalebale ni da vuli vinaka, se da cakacaka vinaka. Levu mada ga da mai sota vei ira na veivanua tu qo, da qai tukuna, au lako sara mai o na the early 1700s. Dua na yaga dua na waqa. Ra vaqara pasidia kai Mo mai Kuka tu. Se mai kai Mo keitou lako sara mai, au sa mai tu sara ki. Mai vakaluveni, mai vakawati, mai vakamakabuna. A ko sara ga na bula. E sega ni vanua kece ga ni mate na koro. Se na noda vanua mai Viti. O vakasamataka, e? Na vanua kece ga da na mate kina. Ia kevaka da nanuma ni da sotava tu na dredre na ka vaqori, na so na opportunity lako. O vakasamataka gona qo sa kele tu levu na waqa mai Viti, so na iota. Era vaqara me dua one good chef kai Viti. Kena ibalebale ke toka ga vei iko dua na musu tiko ni chef, toka ga, toka me waqa. A, vodo sara ga, sa vukiti vuravura sara ga. O tau Epeli Drau a lako ni Mexico. Lako ni Mexico, taubale o koya vaka sara ga qo, ka daru cakava qo. A ratou sa vakabula tu mai le tolu na cauravou, ratou vodo tu mai dua na iota. A ratou veivakabulataki sara, sa ratou vakabula mai. Sa dua na ka ratou marau. Ia rau cavuta me gone vei, rau gone ni Lau. Rau gone ni Lau? O vakabauta. Ia. Okay. Dua vei rau na gone ni Lau, dua beka na gone Vanua Levu, e? Ia. Kila. Vakasamataka keda na, me kua ni dua na ka me limit-taki keda na sasaga, e? Dina sara. Vaka me ra sa tukuna, o ira ga na qase ga mai na koro. Era tukuni ira me da kua ni lako, e? Au dua na yani, dua na veitalanoa ena koro mai Veivatulua. Baleti ira na lako tiko na neka. Sa bau tiko na koro, ka sa ra vei ira soli. I tamai Meroi, tamai Rokobati. Lavo, dua mada nomu vosa vei iratou ga, na cava nomu vakasala vei iratou? Ka tukuna vei ira na qase ni koro Veivatulua ya. Laivi ira na gone me ra lako. Kua ni tou veitarovi na tiko ena koro. Laivi me ra lako me lai dola nodra rai, nodra vakasama. Era na lesu tale mai. Era na lesu tale mai. Ke ra via lesu mai, lesu mai. Ke ra via tiko yani, laivi me ra tiko yani. Na koro oqo sega ni dro. O vaqo, kemudou na takona lavo drau dabe toka na koro oqo. Ra lesu mai na gone oqo, kemudou bini toka ga vaqo. Dou bini toka vaka dua na binibini voivoi. Vaka tiko na bula mai na koro. Io, vaka me sega, so tale ga ra tiko, caka tiko na teitei. Io, caka tiko na teitei, but o kaya tiko mada ga, o ira na gone me tadola vei ira me ra lako. Kila, if there is an opportunity for you to go, lako. Le yabaki 10, le yabaki 20, o lako mo sa bulabula vinaka. Io, au na challenge taka na rai qori, but sa lelevu qo, era sa via lesu tale tiko qo i Viti, e levu sara vakavoli qele, e levu sara voli vale, au vakavinavinaka vei ira na digitaka na digidigi ya, sa ra gole i valagi, sa ra lai rawata na nodra cakacaka, nodra vuli, nodra bula. Sa ra sasaga tale tiko me ra gole i Viti. Au vakavinavinaka. Wili tale ga kina o keirau sa tara vale tale ga mai na koro. Sega ni kena ibalebale na ka au via wasea nikua na noqu tabana ni cakacaka ena veika vaka, veika makawa. Na noda heritage and identity ena tiko ga. Na vanua eda tiko kina e sega ni veisautaka. Eda ra vaka, eda lako mai qo Jamani. You don't have to be German. You still Fijian, but living in Germany. Tautauvata kei ratou na tiko mai Sweden. You don't have to be Swedish or you don't have to be Finnish. Your Fijian identity will always stay with you. And na ka eda kalougata kina o Viti, na noda qele, vata kei na noda, na vanua eda cavutu mai kina, e tu vinaka sara tu ga mai ya. Koya au via vakavinavinaka kina vei ratou na tabana ni Births and Deaths, na nodratou gole i Igiladi, ena nodra laki register-taki na gone, e lai tukuni vei ira na itubutubu era tiko mai Igiladi, register-taki ira na gone me ra biu na Vola ni Kawa Bula, na nodra qele mai na koro e waraki ira tu. Ia, e dua na ka eda duatani kina na iTaukei e vuravura taucoko, you will never be alone. You will never be alone. You have the whole tribe and the whole clan and your whole family waiting for you. E ya ga na au challenge taka na ka au tukuna yalovo. That you can live overseas for 27, 30 years, but Fiji is always home. E dina sara. Ia o lesu tale ga na matai ni taro taroga iko Doctor T, e vakataroga mai vei au. Ni da sotava na dredre, na veika e tu. E cava e dredre me da lako mai vavalagi, sega. E sega ni dredre e dua na ka. Keda da kila, keda wilika na iVola Tabu, sa da rogoca levu na ka. The opportunity is endless, but na koro ora ni dro. Na koro na tiko ga. O keitou qo sa voleka ni yabaki 30 na tu i vavalagi. E? But we always going back home. O keirau na neirau vakatulewa me keirau lesu tale i Viti. Io, rau na levei keirau, e sega ni macala. Keirau tiko i ke, that's the choice. So they can traverse between living overseas vata kei na lako yani Viti. So it's a dola na matai ni ka tu. But e sega ni limitaka e dua na tamata me tukuna ko au sotava tiko ga na dredre. Au sa na sega ni rawa ni lako vavalagi, sega ni rawa. You can. You can. You can. Keitou a veitalanoataka tiko na yabaki sa oti. E, bula vinaka, noqu weka Manasa, mai Australia, bula vinaka kai. Melbourne. Io, au via veibolei tiko ga vei keda na noqu porokaramu ni Talanoa Doctor T, e dau veivakauqeti tiko vei keda na taura mada na lako i valagi, e. Na lako mai Amerika na vei tiko beka vei keda e 10,000 se 20,000. Dau toka na wiliwili lavo levu. Ia kevaka da biuta dua na ituvatuva, e rawarawa sara na kena saga ni lavo ya, e. Na tei na dalo, e lavo? E, tea e tolu se va nomu block ni tavioka, tea nomu tolu se va nomu block dalo, tea toka e vica na nomu 100 se 200 se mani 500 sara nomu vu ni yaqona. Lavo? Qai biuta na nomu ituvatuva mo na lai yacova nomu takete. Sega ni mada ga na vu ni yaqona nikua. So na yaqona sa tu nikua, Doctor T. A vica? Kemuni na vakarorogo tiko mai. Ke yabaki 5 ya sa 10,000. Sa maka vakavinaka. Qarava vakavinaka. So na ilavo e sega ni dredre. Tiko ga na kena vakasamataki, tiko na ituvatuva. Keirau sarava toka na nona vakamacala o Mrs Qereqere Tabua Eta. Uluvula tu i liu sa mai vakaoti vata na Qereqere Tabua, Mr Qereqere Tabua. Vakamacalataka toka na nodratou sasaga na yavusa mai Ono. Ni Natusara. Io. Mataqali Natusara, Natusara. Dravuni, Ono. Na otela ko me tara qo ra kai valagi o koya toka na o Kokomo. Io. Sa qai vakamacalataka toka o ratou tekivu vua na ilavo lailai sara. But oti e 5 na yabaki sa review taki na condition ni lease ni nodratou yavusa vua na turaga ya to 2.5%. Io. So qai cavuta toka o koya na bibi vei keda na iTaukei na bula ni mamaroroi, which is savings. Ni sa levu na noda savings, then we start to invest. Invest na cava? Matai na vuli. Yeah. So savings levu, we start to invest. Kena karua na business. Ia. Ka koya na gauna qo na nodratou yavusa ena korea me veiqaravi toka kina o rau na veiwatini qo. O ratou na Qereqere Tabua. E dua na nodratou investment tiko qo e sivia e 1 na milioni na dola. Dua tiko ga na mataqali. Dua tiko ga na mataqali. E a nona vakamacalataka koya na volamata. Sa qai nona, io, qo na marama ni Tasere qo, Eta. Uluvula. Marama ni Tasere. Nona vosa toka mai o koya sa ga totoka mai vakadavu nona vakamacala, e. Sa qai tukuna toka ga, e rawarawa sara. E rawa. Io. We can do it. Mera vakavulica na gone, mera lesu tale ena bula ni mamaroroi, which is savings. Ni sa levu na nomu savings, then you start to invest. So, mamaroroi lavo kei na vakatubu ilavo. Vakatubu ilavo. Those are two different things, e? Duidui. Mo lesu tale na ka tukuna ya, lako mai Amerika e 10,000, e rawarawa sara. E sega ni levu, dua mada ga ya na yaqona. Ia, mera vakavulica ga na luveda kei keda na itubutubu, mera talanoataki vei ira na luveda. Kevaka tiko na nodatou tubutubu me tou lako i Amerika, sa lako mai na nodatou green card. We need to save $10,000 US. E rawa ya. E rawa. Ia. Veitalanoa, caka na ituvatuva, da butuka, da vakasaga. E lai rawa. Ia so na gauna sa lai rawa, e se 10,000 US, sa na veisau tale na rai. So ya sa qai lako mai kina, where do you want to invest? Do you really want to come to America, invest for your children? So invest taka na nodra vuli. So kemudou via voli vale. Se via cakava dua na nomudou license sara vanua. Se dou via volia dua na nomudou residential property. But me tekivu mada mai vua na mamaroroi. Savings, sa da qai vakatulewa when it comes to investment. Dina sara ga, e sa tiko qori na unit trust, tiko tale ga na FNPF, au rogoca tiko, tukuna tiko o Mrs Qereqere Tabua, e. E rawa ni turaga ni lavo. You don't have to work, but you can use FNPF to invest your money. E cavuta toka o Mrs Qereqere Tabua, sa tiko qo dua na cohort ni gone ena nodratou mataqali era lewe 70. Si, ka ko sa tekivu mai liu na itaba i liu, sa ra lewe lailai. Ko sa ra vakasucu, sa ra vakatubu kawa, sa ra lewe levu, 70. So they're looking at on how to teach these 70 young kids era lako tiko mai ena nodratou mataqali ena bula ni mamaroroi. Au noqu rogoca na ka e, dua na ka na kena rogorogo vinaka, e? Io. We can do it. We can do it. Ira na qase liu ya, ira sega ni cakava bera me caka kina na tuvaiyau, se me caka kina na vakamau, sega. O ira era teitei, era susu manumanu. They prepare it for years. And so that's two different mindset, Doctor T. Ia, na bula ni mamaroroi, na generation vei ira na tukada vakarua vata kei keda na gone nikua. We can still achieve that. We have to go back to do, see what they do, and veisautaka na noda attitude. Right. The way we look at life kei na noda tuvana. Amen. Na veika era na vinaka kina ira na tabagone qo. Keda teitei vakatotolo vei ira na tabagone, mera vakavulici ira na mamaroroi, na investment e sega ni ka dredre. They'll see that savings is equal to investment. Ni sa yaco, ni sa levu na ka eda maroroya, sa qai vakatau na noda vakatulewa. Where do I want to invest? Voli bulumakau, se keitou caka iteitei, se keitou voli property, se keitou lako i Amerika. Baleta sa tu na ka e maroroi. Au via tomana ga na veitalanoa vata kei Eta, Uluvula Qereqere Tabu. Ke vakarorogo tiko mai na marama naita, sa lai neitou marama tiko ena yasana vakaturaga o Kadavu. Keitou vakanakonako vakalevu ya vei Koko, Eta Uluvula Qereqere Tabua. Dua na ka na kena rogorogo vinaka na nona vakamacala marama oqo. Au mani via vakamacalataka e dua na cauravou ni mataqali na Tuasara, a qai interview taki tale ga ni oti na nona vosa o Eta. Qai mani tukuna tiko o koya ni koya sa lako tiko ga na karua ni yabaki USP. Private student paid by mataqali na Tuasara. Private student. Qai vosa na cauravou oqo, tukuna o koya, we can do it. Qai tukuna o koya na nona vuli tiko university, eratou sauma na nona curucuru na nona mataqali. Qai raica o koya ni sega ni tiko e levu na restrictions me vakataka na scholarship ni matanitu. Scholarship ni matanitu, keirau a scholarship ni matanitu ruarua. Ni tiko na scholarship ni matanitu, e biu mai na lawa vei keimami. Matai, mo pasi kecekece tiko na nomu vei semester. Kei na kena ikarua, na gauna sa tori vola kina, iko na bond taki, mo na sema tiko na matanitu o Viti, mo cakacaka me rua se tolu na yabaki. Ia, se o na sauma lesu tale e dua na, au a sauma e dua na one third. Na noqu scholarship ya was, io, was one third arrangement. Two third sauma na matanitu, one third au sa cakacaka, au qai sauma lesu tale. Ia, na mataqali na Tuasara, e warai. Eratou sauma na nona vuli, yabaki mai qo na gone qo sa tori vola, lavo. Otioti ni vosa ni bera ni daru tomana tale, daru tomana. Ka kece ka ni vuli, Doctor T. Totoka. E levu na vakaraitaki vinaka, e tiko mada ga i Viti. E tiko mada ga i Viti. Qo na nona sa talanoa mai o Mrs Qereqere Tabua, Eta, sa da qai kila there are mataqalis that are doing that. So vei keda, we don't have to reinvent the wheel. We just learn vua na nodra ivakaraitaki ira qo. E ga na ka, me tiko vei keda na yalo ni vuli. Meda vulica e levu na ka eda sega ni matau kina, da vakadewataka vei ira na noda mataqali, na noda yavusa, da veitalanoataka vakavuvale, da tuvana na noda ituvatuva. Ia, we can only start today. We can't start tomorrow. Kevaka dou sa tekivu mai na noa, vinaka sara ga. But we have to start somewhere. Amen. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na tomana tale na noda taubale. Marogorogo vinaka na vakamacala. Sa mai tao tale na vakamacala qo. Bau, bau. Ia. Tomani tale na noda veitalanoa. Vinaka, vinaka vakalevu ni soli vakasama mai vei kemuni na veiwekani. O ni tokona beka na veika e tukuna tiko o Lavo. Se baci ucu mai duru tiko na turaga ni Nabukebuke qo. Ucu mai duru, caka tu ga visi. Bula, bula Momo Bai. Bula, Manasa Tuicakau. Bula vinaka mai Australia. Ratou mai batina oya, keirau mai cabe tale ga na vale kana na India. Ratou dau vakasaqa kari tiko mai Mumbai. Kana ca tale na kari ko e cavuti tiko mai mataqali o weka Manasa. Kana kari mai Melbourne, rau sa kena kari Jamani ko, vakadomobula. Hello. Ia. Keirau sa na vakamoce yani. Totoka na siga nikua. Ni kalougata tiko. Ni qai vakacegu vinaka. A cava Lavo? Sa cila mai qo na siga. Draki sara ga ni sigasig ni, vinaka Lavo mai. Tala nomu vakamoce. Ia. Moce na wekada kei ra sa vakarau lesu qo ni rau icili. Vakananumi vinaka na siga nikua. Siga Tabu mai Viti. Vinaka. Vinaka. Ni moce toka. Vinaka. Ni moce.